Dapîra ci vaje. Çici? Dapîra ci. Dapîra kî? Ya vano, vano nêzan ney wina. Ano zî tirsikçî yo ha. Nêna? Ha, wele. Baba, tu vînenî? Allah Allah. Qenda nê tirsikçî ya. Tövbe yarabbim. La, la küfür mek, bon cenî seyr kenê da. Wa. Tabii ya. Eyb o da. Ano pî reîsî ya, mi ti nas kenî? Ya pî reîsî hem newe ez xorna wa da mi rê bes o fina amo ma hesî. Ti xeyr ame abi. Ez en son to rê yewmîye bigirî ha. Bo to. Ez to rê en son çi heqê kamera bigirî. Ti vêşî ma dima gêrîne. Gerek ti 15 xat jû naya kirê. Kamera kültürê ma. Çeyrek meyrek keno, altun pa kero, ju 15 kağıtî pa kero. Ti nê programa belaş roşenê ma, belaş parayî nêwazenê. Ma televîzyonê Zazayan o. Ya xanim, ti ma dima bol gêrî. To de bo, vîşt ma nêkere, ez ama to de ma xizmet ki. Allah razı olsun. Tamam. Mi ti bêrde Gumrî Xanî. Tamam, mi ti bêrde tiya. Mi ti bêrde emme. Ti bûn mi ra. Tu newe ez ca qorna û ti fina ame. Tu ceza kardo haq. Tu kotî qewirna? Nêqewirna, çi hûn ez kes. Tamam, da mi rê bes o. Ma rê bo to rê seba. Bi tu vatandaş ma rê jewo. Hangi partî, kam partî beno wa bo. Bi tu vatandaş ma rê jewo. Aynı eşit. Eşit o ha. Bon, bon, bon. Bon, ez nay taya vajî kes wa meqarîyo. Nay ra bolo ke Sorek de edalet esto. Hewl erab esto. Çimkî lajekê ney bûn belediye başkanı, no xo rê tiya torbekê tutun roşeno. Bo weştê mi şi yanî. Hakikaten yanî. Fakat ney... Ha. Çimê ma elhamdülillah, Allah'a rê şükür. Mal de dewlet o çin o. Kesin. Ne mi, ne qeçan de. Kamo malê dewlete, kaxetê gûnde, qirda ma ko ma rê gûnde xenzîr o, xeyr ma ci rê nêvînê. Ti fina bê Çêrmik. Ti fina bê Çêrmik jî ra vaj. He, ha, vallahi. Ti fina bê Çêrmik de vaj. Çêrmik. Bîne dukan to çekim bikerê. Eynî nê qisa to tiya dukan bikerê. Yani kesin olarak tabii, tabii, tabii. Malê dewlete ma rê heram o, gûnde xenzîr o. Vallahi newe. Ma elhamdülillah, Allah'a rê şükür. Taraftarê, yalnız da işte, ma taraftarê hukmatî. Tabii ya. Hukmat kotê ma uca, dewlet kotê ma uca. Tabii. Tabii ya, lajek işte AK Parti, bu parti mecbur olduğunu var. Fakat belediye olarak, belediye başkanı olarak, ma rê bütün parti însanî eşît ê. Tabii ya. Ma rê ferq nêkeno. Kanki parti. Ey vay İbrahim Nedene. Bu eş ben. Bon, deqe, deqe. Bonê mi ra. Cayê dukanê xalê mi bo nawi bo tutun roşeno xo rê feqîrek o, cixareci we lajê başkanî yo. Şey, pîyê başkanî, pîyê belediye başkanî. O çi weş. La êma bo mi ra Çermik di var ya. Jew dezaya ci başkan bo se, affedersin. Tamam, neyse. Benê çi ya? Benê çiwan xo, benê padîşay. Her türlü yani ti vajî ki îhale mîhale şu bu. Bun xalê mi çi weş feqîr. Axurî ca tutun roşeno. Ya bo mi ra. O çi weş. Ya. Ya. Uçarê no memleketê ma wextê reya beno yenê rey wazenê ma, ma rê çi çi. Winî nîyo.